Suara burung makin lirih, kabut pagi berubah jadi debu pahit yang perih. Tanah leluhur dijual murah demi grafik dan selisih. Mereka bilang pembangunan tapi rakyat makin tersisih. Dulu hutan hijau kayak kitab yang belum selesai dibaca. Sekarang dengan berat datang seperti pasukan tanpa kacamata. Mereka ukur tanah adat pakai angka dan neraca. Padahal tiap pohon di sana punya roh, punya bahasa. Burung cendrawasih terbang rendah kehilangan rumah. Anak sungai keruh, ikan mati, langit mulai berubah. Orang kota tepuk tangan lihat ekspor makin mewah. Sementara mama-mama Papua menangis di tanah basah. Katanya investasi, katanya demi ekonomi. Tapi kenapa yang kenyang cuma meja para elit berdasi? Rakyat ada jadi penonton di negeri sendiri. Hutan dibakar perlahan lalu dijual atas nama industri. Mereka tebang merbau angkut mimpi lewat pelabuhan. Suara chainsaw lebih nyaring dari doa dia pedalaman. Gunung menangis tapi tertutup suara pemberitaan. Karena uang sering lebih sakral daripada kemanusiaan. Papua bukan sekadar angka di laporan perusahaan. Bukan cuma tambang emas atau ladang perkebunan. Itu paru-paru bumi danyut kehidupan. Tapi rakus manusia ubah surga jadi kuburan. Aku dengar tanah bicara lewat retakan sungai. Kenapa manusia modern haus tanpa selesai? Pohon tumbang satu-satu kayak harapan yang dicincang ramai. Anak kecil hirup asap sementara pejabat santai. Di balik jas mahal ada kontrak penuh dusta. Mereka bicara konservasi sambil tanda tangan bencana. Pidato soal hijau cuma dekorasi kamera. Sedangkan ekskavator terus menggali luka di dada. Gali luka di dada. Ironi paling sadis di abad digital ini. Kita bisa kirim roket tapi gagal jaga bumi. Trending topik cepat hilang tenggelam sensasi. Padahal hutan Papua sekarat setiap hari. Mereka bilang kemajuan butuh pengorbanan. Tapi kenapa korban selalu rakyat dan pepohonan? Kenapa adat dianggap penghalang peradaban? Padahal hutan berdiri jauh sebelum negara ditemukan. Aku tulis ini bukan sekadar rangkaian emosi. Ini alam keras buat nurani yang mulai mati. Karena saat akar terakhir tercabut dari bumi, manusia bakal sadar uang tak bisa beli oksigen lagi. Suara Tifa makin pelan di balik suara mesin. Sungai membawa lumpur bukan lagi kehidupan bening. Langit Papua gelap walau matahari masih kuning. Dan dunia tetap sibuk menghitung untung dibanding pusing. Deforestasi bukan cuma hilangnya pepohonan. Itu hilangnya sejarah, budaya dan masa depan. Saat tanah adat dirampas atas nama kepentingan, kita sedang menyaksikan peradaban makan dirinya perlahan. Aku lihat anak muda marah di jalanan kota. Karena mereka sadar bumi bukan warisan penguasa. Ini nitipan buat generasi setelah kita. Bukan ladang rampokan buat kerakusan semata. Papua menangis dalam bahasa yang tak semua dengar. Tangisan itu tersembunyi di suara hujan yang memudar. Di akar-akar patah dan burung yang enggan hinggap sebentar. Di hutan yang dulu hidup kini berubah hamba. Kalau alam bisa bicara mungkin dia sudah muak. Lihat manusia berpakaian rapi tapi moralnya rusak. Tangan penuh janji namun isi kantong penuh kerak. Dan hukum sering tumpul saat uang mulai bergerak. Aku tak butuh tepuk tangan buat kata-kata ini. Cukup berharap masih ada hati yang peduli. Sebelum Papua tinggal cerita dalam dokumentasi. Dan anak cucu cuma kenal hutan lewat fotografi. Ketika pohon dahir tumbang dan sungai terakhir mengering, manusia baru sadar bumi tak bisa terus diperas kering. Papua bukan tanah kosong untuk dijarah lalu ditinggal pergi. Dia ibu yang terluka. Dan kita terlalu lama tak peduli.